Hey, ¿qué tal amigos y amigas de YouTube? Espero que estén muy bien. Acá presentándoles en esta ocasión 4 páginas web, el cual podrán descargar sonidos sin ningún problema. Efectos que pueden ser muy útiles para sus páginas web o canales. Como verán, son páginas muy fáciles de utilizar y fáciles de descargar el archivo que ustedes elijan. Por ejemplo, esta página web, vamos a probar el sonido zombie. A ver cómo va. ¿Alguien le recuerda ese sonido Terraria? Bueno, vamos a esta página web. Vamos a probar el sonido de Aircraft. Vamos a ver. Funciona muy bien. Y esta página web que contiene muchas categorías para escoger y ambiente. Y esta página web precisamente necesita su registro antes de poder descargar cualquier sonido. Está en inglés, pero vale la pena registrarse ya que puedes descargar sonidos gratuitamente y no tendrán problemas a utilizarlo en sus canales. Espero que sea de su agrado, que sea de utilidad y hasta la próxima. Chao, chao.